Cov me no txawj kawg na, npaj siab saib. No mas me xwb, me tsib xwb. Koj ib sab mas yog. Aib dawb no soob soob yog. Rub txoj hlua rau dab. Tsis tau dig yog. Lam nkauj ntxawm xwb, lawv muaj hnyav xwb. Tej tsaws loo xwb. Lam me xwb. Ua cas puas muaj tus tso nrau ntxiv tuav tej hab lawm? Hais tiag tiag. Me na tus na. Ua ib co nqaij ntxiv kom nws loj zog mas. Li no xwb, tus nyiam ho tuaj saib na, nyob rau Poom Xees na.